я dlouho vůbec nebavilo Nika, tady jsem bavil z Nika. Niko. Pokým načítá toto. Ale to nie také, že GTA 5. To Niko, nie? Hej, to Niko. To won? Hej, to Niko, nie wiedzieć, że ma niedużymi kilo, to won. A, tak Niko. Gdzie? To nie Niko. Ciao Niko, no co, jak się masz? Tam to na piciu, nie Niko. A musicie, no zachodzę. Ta zaś more, bo na zachodzę, no, ale more, no tam może wyjść na zachodzę, buzerant. Kto? Ta Niko musi. Weźcie się na zachodzę i że jego musi, cywulej. Zlato, idziesz? Nie, to ja źle umywam, to ja nie serem. Jaj. Jaj tobie. Buzerant. Ja ty ją poznasz, nie? Hej, że Niko się wola. Ale się його вже велюжі роки познайомив, він ще була Ніко. Ніко, ну. Kiedy mi była maliczka, no to ja go nie poznała tak, bo ja mu nie znała minął, ale to już mu znam minął. Wola się Niko. Hej, Niko. Co, baby, już? Hej. Baby, no a ty jesteś taki, to wyperadneny. Ho? Ta się jesteś taki, to się wyperadneny. No a? Ja ty. Ta chodzę. Zejdziesz ty, baby. Ta na zabawu, ta zejdzę. Zejdziesz? No.